Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer-anr cantae Gawqjawq gawqdur mirkhanq, daema mirkhanq-anr jawr-awr, yawqnan navluf mrjaq khawf dawr-awr, yawdaef daefluf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr pyeuf-eu Aqkaqyaq tiqdeuq-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqkaq-euq tsawrjeuq laer ghae-euq nar, yawqjeuq yawqca navluf naeq-aer dawqja jacawq-awr, muiq-eu guiqlanq yawdzanr deuq, Miqyaer-euq guiqlanq nuisar bi of nuisar bi ya-eu saflar paw smrmuiq bimuiq lar-eu guiqlanq yawqghaq navluf yanya ni maeqnaeq-eu ma. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer narhaq-awr, heu-euq maeqnan caw tae-awr, daef ghae jawr ghae mr ghae shar ghae-awq laer dawqgaq khawf-eu ma. Aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf yanya ni aryamq heu-anr yawqnan navluf aergaq luf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Siqmuiq jav mir ngar jir bymr, siqner dov mir awq-aq ga laer aer-eu mae. Heugar durni, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, siqmuiq-anr dur-awr, daef-eu saflar-euq naqduq-anr sheuqkeuv le sheuqur le nya-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf-awr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir jaqloq dawrloq ni povmawr taq-euq pyurpanq shuirpanq pyeuf-eu mae. Teumirnae pov-eu tsawrhaq mawr shar-eu tsawrhaq yamae de. Nymq-mr heugar narhaq sher. Heu-aq, saflar paw-euq pyurpanq shuirpanq mae. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq-aq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali lof-aer bidur larni aqdui-anr baetaq naeqlaf-eu mae. Aqdui Yeqsur Kali lof-aer aq jov-aer yadur lar nya ta. Miqyaer dawq maeqnaeq laf-eu lof-aer daefcaw mrcaw nar, Yeqsur lof-aer durlar nyani, Yeqsur aqdui gharduq mrghaq sharghaq mrdan shardan jir taq-euq mae. Aqdui daefcaw mrcaw-eu loq-eu taefmae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 29 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqyo maernmr ghawqmyani-euq lafkhoer aqyuif yuifshaq ghaq lof-aer pyeuflar-awr, Miqyaer nae tserdov ghaq-euq tsawrhaq deuq aqyawf-euq zaqyo-anr durlarni, Miqyaer nae sheuqceuv dov taq-euq mae. Aqyawf nae sheuqceuv dov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf kur-eu mae. Aqyawf nae kur-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr tsaqler canrler nyani aqyawf janr-eu mae. Aqyawf-anr tsaqler canrler ghaq-euq tsawrhaq deuq aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr bae-eu-aq, Kali lof-aer bidur lar-eu laer bae-euq mae. Aqdui Kali lafkhoer duqcir ka-ir ngae, Miqyaer-euq saevdzeuf pyeuf-eu aqdui-euq ardov Kali lof-aer durlar-euq mae. Heu-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr durni bae-euq mirnae, yaeqbawq-aer maqya janr maqya lavsaef khmq-a. Nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq taq-eu lof-aer, aqyawf-euq lafkhoer cirka binaq-awr, nawmaf yawdaef daef-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer gawq davlef-awr, jan-eu jeq lafkhoer ghaqkhav dzaeqlar-awr, Miqyaer guiqlanq-anr bi jaceuq-eu jeq tiqbyan ni bi-anr-awq. Tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr-anr ghoe-awr, maershuir shuirluf-eu gardanr maqtsoeq-eu jeq myawq khoerdeuq-euq zaqkhav maqya geuf ni yanr-awq. Khoer-aq, Yeqsur Kali lafkhoer dovle-euq jeq maqngeur-a. Mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr deuq-euq laf-anr nae tsawrhaqzaq nae tiqyir sar-iq tiqyir tawqka lef-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer lafkhoer khar anr-eu jeq dawqtawvluf, Kali lafkhoer tiqbyan ni anr-eu mae. Aqyawf nawmaf-anr aqyawf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof yajawr-eu jeq biflaf-euq mae. Mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr deuq khawr-eu baoq deuq khoertav aqyawf huiqdzaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq Kali-anr mawrnya-eu mae. Kali-aq, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr dur-eu mae. Kali-aq, khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq manrdzaeq-eu daef bae baele-eu ghaq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, Miqyaer heulof-aer dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq bif-eu mae. Jeuler orler-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder khoeryaq ngaqjir khawr-eu bawrtsanq jeqzaq deuq-anr haw-eu pyav-eu gharduq, ngar nawmaf-anr gar bif-eu ma. Nawmaf bidzaq bidawr-eu gharduq, jaqlaq ghovcaer, arsiq, arluv khawr-eu sanqlanq ghawqdar deuq ngar nawmaf-anr biftaq ghaq-eu ma. Teu uqtaf, bawrtsanq jeqzaq khawr-eu khoeryaq ngaqjir dawqtawvluf bidzaq-eu gharduq, yarmof deuq khawr-eu arpaf tsof myaq-eu bawvduv arbawr deuq ngar biftaq-euq ma laer aernaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 13, 16 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq ghawrmawr keuka dawqtawvluf nawqnae bae-awr, ngaqma-euq uqma lafkhoer ghovtsof naeqlaf-eu mae. Nawq-anr guvpaq-aer ghae-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq-eu ma. Nawqnae kharmr-euq jeq yanqdui dui ler paq-aer ghae-awr, nuima lafkhoer maqngaer ler coer nya-a. Ngaq-euq shaqyoeq saqlaq bymq dovlar-awr, ngaqma-euq uqma lafkhoer yawmuiq paq-aer tsofdawq ler-awr, ciqcurni huiqlar ghanrlar luf ngae nae, ngar khoergar ur-eu nawr siqnya luf-eu mae. Ngar maqdaef dovle minav-aer nae, nawr ngaq-anr siqnya-eu mae. Nawr arnan aryamq-anr maqbae minav-aer nae, ngar armyav nan yadaef-eu garkawv, nawr nawq-euq sanqbof lafkhoer bofanr ghaq taq-euq mae. Miqyaer-or, nawq-euq nuinoeq povmawr-eu gharduq ngar arnavni yashaq-eu nga. Nawq-euq nuinoeq arnavni byan-eu kuf-eu nga. Ngar nawq-euq nuinoeq-anr guihaw nar, kharshuif myav maqtser myaqgar yamawr taef-a. Ngar uqnoeq noeqlar khawf, nawq naeq-aer jawrluf nya siq laer, sanqpaq Daqbir nae cartaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq arghaer shaevdzeuf-aq, Miqyaer aqyawf-euq arghaer shaevdzeuf-anr durni, aqdui-anr baetaq-euq mae laer, Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-euq mae. Aqjox-aer ghae gar aer-eu ta, mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu Miqyaer janrgeuf-eu naef Saqdaq nae, aqyawfmaf-euq nuima-anr yawyanr lafkhoer piqlanr taq-euq mirnae, aqyawfmaf maqjanr-a. Khoermirnae, Miqyaer-anr durdur daefdaef pyeuf-eu Kali-euq garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu Kali-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf-euq khoertav byaluf gar aqyawfmaf maqmawr nya-a. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqmawr nya. Kali-anr mawr-eu khawf, Miqyaer-anr mawr-eu lof-aer dur-eu mae. Khar baetaq-euq dawqtawvluf khoertav, Yeqsur-aq, aqyuif yuifshaq ghaq mae. Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byadov luf-awr, Miqyaer-anr durdur daefdaef pyeuf-eu mae. Baoq huiqdui dui-eu aqyawf-euq dawq-anr ghoe-awr, mq khawr-eu mir dawqtawvluf-anr hawluf pyavluf mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr iqbax pyaeqnaeq nyani, mr ghaq shar ghaq-awr, dawqtawv khoertav baoq huiq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq armar paw mq khoertav aqyawf nuirluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, khaqlaqzaq khaqlaq, khaqhmr zaq khaqhmr pyeuf nar-aq, Miqyaer-euq zaq Miqyaer lof-aer maqpyeuf lar nya khawf, Miqyaer lof-aer durlar-awq. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 22, 24 lafkhoer aer-eu, Nawq-anr garma bidaef banq-eu jeq-anr, mrmawf-eu jeq-anr nuikhanr javni, nawq-anr maershuir shuir-eu yawdaef daef-eu yawoer khoer hmq laejae yaf-awq. Guiqlanq saflar paw nawmaf-euq nuima yawshuif bi parlar-awq. Marmar ni ghae-eu yawtsaq yawdawr khawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Yawsanr-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaqnya-eu yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuima nanqyuni anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar-aq, Tsawrhaqzaq-euq dawq hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq dawq-anr keuvni ngaeqnya jir-euq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, boeqloe diq-eu tersar hawr-eu caevlaer civ-eu tersar lof-aer dur-eu taefmae. Ngar-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan nya-eu baoq ya-euq tsawrhaq pyeuf-awr, yasiq tsawrganr dawqtawvluf hawr-eu yaftaq-eu jeq-anr siqnya-eu tsawrganr anr-eu uqtaf, gawqjawq tae jiv nya gar keuvni jan-eu jeq anr khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Khoermirnae, nawmaf laejae duidui-eu lafkhoer jan-eu jeq khoertav muiq-eu jaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Muiq-eu jaq-eu jeq khoertav yasiq tsawrganr bi lanqlar-awq. Yasiq tsawrganr khoertav yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq bi lanqlar-awq. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq khoertav daqtser ovtser-eu jeq bi lanqlar-awq. Daqtser ovtser-eu jeq khoertav Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq bi lanqlar-awq. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq khoertav Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Heudeuq-aq, nawmaf loqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf heudeuq tiqbyan tiqlof anr-eu nar, gardanr tsoeq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawmaf siqnya lar-eu jeq byanjaeq lar taef-a. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu gharduq oe-euq taefmae. Ngar-aq, nawmaf daef-eu saflar yani oe-euq ma. Daef-eu saflar khoer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof yani oe-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer Yawsanr nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu garkawv paraer ma. Sanqpaq Yeqsur-euq Yawsanr aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu mirnae, aqdui Kali lof-aer durlar luf-eu ma. Aqdui mrmawf ni mrnya ni Miqyaer aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Miqyaer gar mr-eu ciqcur savni mrluf-eu mae. Kali aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae, aqdui noeqtmq kharya mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, aqdui dawqtawvluf saqpar maqdaeq kaq-aer, pyawqhaw lof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer byanaeq luf ma. Yawsanr Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur baqdanae, aqdui yawshaef khanqsaer tiqjawr sar-iq tiqjawr byajaeq lar-awr, aqyawf lof-aer pyeuflar luf ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf sharluf mae. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq yaftaq-euq heujeq yawshaef khanqsaer arnavni huiq arnavni muiq-eu garkawv, Kalizaq-anr bisiq ni Miqyaer mawf-eu mae. Yaftaq-euq khoer-aq, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer khoer-anr yani noeqtmq khar ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqdui Kali lof-aer durlarni aqjox-aer yajanr ta laer aernar, Miqyaer gar bimr-awr, yawqha khawf ya laejae-eu mae. Kakhof-eu jeq yani taef-aer maqngeurni, tsawrkhav khavlarni ya laejae-eu mae. Kalizaq laejae-awr yamr-eu smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, aqjox-aer daefle laer noeqcaev-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq nuidur par-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, daefzir yawshuif dmr dav-eu heu smr jeq mae. Yeqsur aer-eu, Ghovkhaeq yawshuif-anr ya urler ni laejae-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Tsawrhaq ghawqmya ghaq ya urler nyani laejae khawf, maqya urler-a. Khoermirnae, aqmyanluf tsaqler joeler ni mr kar-eu. Huiqlar manrlar ni khawf, tiq ghaq tirghaq cawba kar-eu. Tsaqler joeler-eu jeq nae nawmaf-anr ganrjanq taq-awr, Yawsanr Miqyaer baqdanae aqmyanluf nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni laejae duidui-awq. 2 Termorseq yawhuiq 2 yawnyir 15 lafkhoer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, shafdawr khar maqya ni marmar ni ghae-eu dawq dawrcoeni maeqnaeq nya-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer gar mr-eu ghaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Ghaqnav duq khoer-anr ya urler ni aqdui laejae kar-eu. Maqlaejae nar, aqcawq maqnarhaq-aer coq-ir-euq lof-aer, aqdui khawf tiqghaq nav coq-ir taef-a. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni laejae-awq. Muiqlar sawrlarni khawf laejae-awq. Maqmuiq maqsawr-eu aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-anr maqya mawr-a. Khoermirnae, laejae duidui-awr, nawmaf jan-eu jeq-anr yawshuif yawdawr dawr-aer daef-eu jeq bilanq lar-awq. Yawshuif yawdawr dawr-aer daef-eu jeq-anr yaqsiq tsawrganr bilanq lar-awq. Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf khoerdeuq-anr noeqtmq luf-eu mirnae, nawmaf jawflaf ni ghae-eu jeq maqlaef-aer iqbax taqkhar khawf maqya-eu lafkhoer, Miqyaer-euq maeqshi sarlaevni yakeuvler ni khawf laejae-awq. Nawmaf-euq nuima yawoer laejae yaf-awq. Nuima yawoer khoer-aq, jeular ngae nawmaf mrluf sharluf-eu yanrdeuq-anr tafluf-awr, bibanq bimuv-ir nya-eu maerjuir juir-eu deuq baqdanae luq-ir sher-ir luf-eu mae. Nawmaf-euq nuima lafkhoer nuinoeq yawshuif bi anr lar-awq. Aqdir aqmar yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm-awq. Nuima yawoer laejae yaf-awq. Nawmaf-euq nuima yawoer laejae yaf-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer nuinoeq yawshuif bi anr lar-awq. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq khawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Aqdir aqmar yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, Jarlif-anr tsawrhaq-anr kharngeur-eu jeq heu smr jeq-anr ymq-awr, aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar luf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Kali lof-aer durlarni ghawqmyanrni ga-eu mae. Aryamq ymq-awr nae maqngeur nar, tiqpov taef-aer tsawrkhav maqkhav lar nya-a. Arsaq saqngae nan taef-aer byanlar-euq mae. Nawr aqjeq mr nga, nuima aqjox-aer taq nga, aqjeq mirnae mr-eu nga laer Miqyaer haw-eu mae. Teunav maqtser, nawr nuima aqjox-aer taq nga laer Miqyaer hawdzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, jan-eu lafkhoer khawr-eu Miqyaer-euq yaqyo-anr siqnya-eu lafkhoer, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr tsawrkhav khavlar taef-a. Aqdui khawf, Kali byan-eu lof-aer byanlar ngae keuvni aqyawf janrnaeq laf luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq ma. Teumirnae, jaq-eu dawr-eu jeq lafkhoer maqaer, aqjeq mr-eu shar-eu maqkaq, yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq Miqyaer-anr jaceuq ni mr-awq. Nawmaf kharmr-eu yawqjeq navluf ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq. Nawmaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaqzaq-euq gharduq mr-eu ma laer taqsawr. Miqyaer-euq gharduq mrluf ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq. Uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq-anr dzawgeuf-awq. Taqngaer, yawmuiq-aer noeqtaq-awq de. Maqzif maqghoe mirheu-anr aqdui jawr-eu zir-anr, shaqzanq noeqshaq ghawqmya jeq-anr yamawr-eu khawfni, nuima taqcawq ghaq maqbaq ni zifdan ni uvtawq. Tiqnan keuvnar ghaqnav yanav mae. Tiqjeq laer aqdui khoertav keuvle ngae tiqjawr, maqnoeq shaqni ghaq yur-awr, Yeqsur nawr dawqpae jawr-awq. Tiqnan keuv nar heu dawqtawv, aqdui yadzeur ir mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni can tawq. Zifjir-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuir dzae naeq-aer, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, maqnyoeq-ir-eu shuir uqkhov aqdui gharduq jav-awr, muiq-eu paerkhanq par pyur par shawr, Yeqsur nae laeqhmq taq. Oe-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq, aqdir marza mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni mqtawq. Zifjir-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuir dzae naeq-aer, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, zifjir-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuir dzae naeq-aer, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Pyur dawqtawv yawshuir dzae naeq-aer, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, mirtsaq heu-anr ghawq-ir